udah. Atan yangé. Hah? Uli bapak apa uli mémé? Nah, uli mémé. Uli mémé. Hah? Ané dadi pegawai kantoran apa ané medagang? Kéngkén carané pang nyak lemuh vokal bahasa Inggris sih. Dot bisa. Ya, dot bisa. Kéné carané. Kentang tambus. Kentang tambus. Kebus-kebusan caplok. Kebus-kebusan caplok. Nyak lemuh butuh. I lovely. Aduh, tenang aja, aku nggak nyekut kok. Iya. Ini loh baru yang aneh-aneh. Ih. Aduh, sayang. Aduh, dikit dong. Kurang nah. Agak selatan nih. Ale, ale, tela, lela. Om Swastiastu. Adi langah-langah gating orang Swastiastu. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Hai nggih, suksema. Om Awighnamastu Namo Sidham. Om Anubadrah Kretawa Yatu Samanta. Dumugi pikayunan becik rauh ring panawa sanga. Semoga pikiran baik datang dari segala penjuru. Suksema puniki aturang titiang majeng ring pangemong karya Péh Déwa Ratu. Rikalané ngwangun yadnya sané mangkin kakepahing dados panca yadnya. Sané kangge gelar dinané mangkin wantah karya pitra yadnya muang manusa yadnya. Iki. Raris ring kecaping sastra wénten darmaning rama rena ring putra. Sané kapertama kewajiban orang tua membayar utang kepada anak napi ciriné? Wantah antuk matatah ring sastra kecap niki. Yan ana wang angraksuk kunang buta ring angga sarirannya, wenang kasupat anadi buta déwa. Né mangkin upakara matatah sané kangge gelar wantah ngruat sahananing angga buta di angga sariran déwék iraga i manusa. Kasupat anadi déwa. Niki pinaka cihna sang manusa sampun kasengguh. Kelih, suba lantas kelih né jani. Dumadak-dumadik sangkaning yadnya matatahé puniki. Sang ané kaginelarang matatah sané mangkin, prasida mawiguna ring désa muang ring masyarakat. Raris wénten darmaning putra rena ring rama niki contohné. Pitra yadnya sangatma sadurung kasupat anadi kunang pitra. Pitarané sekondén munggah di pitara Ida Hyang kasinengguh pitra. Ri sampun kaginelar antuk karya kasinengguh pitra. Yan di Buléléng Raja Déwata mawastanin nika. Yan riki napi mriki wastané? Péh Déwa Ratu, niki sampun angob titiang. Niki pinaka cihna Ida Dané sareng sami kari mencintai kesenian tradisi. Tepuk tangan untuk semeton sareng sami. Utsaha telara pania paga-pagahan, yan cang kenal, yan cang darma, ya tui. Kalau kita sudah mampu berusaha bersungguh-sungguh, niscaya apa yang kita cita-citakan akan tercapai. Niki, inggih, ada wénten angin tatakan niki. Suksema sampun ngundang titiang Bondres Dwi Mekar Buléléng. Péh Déwa Ratu, mara tiang teka, wa. Ada nak nyak-nyakin. Pak, Pak, maya buat tasé, Pak. Ada besik ngebék tas. Ané abus katungé ngebék. Ané abus sing dandanan jeg sandalé jeg. Wéh. Wéh, bekuuk, ya. Aduh, nah niki sampun sregep panitiané, niki sampun luar biasa. Ciri Ida Dané ring Banjar Bringkit kari melestarikan seni budaya Bali. Suksema sareng sami. Nah, bapan I Déwék sing kedidian, nak ngajak né semeton, mai timpal-timpal jak makejang mai. Pang ada ajak beli mai. Aduh, Li. Hah? Adi kalahin yang. Eh, sing ada ngalahin, eh? Aku sulit gini, oh. Yang. Titiang takut kena munyi mané. Ah, oh ya, Wak. Oh, ayo. Ayo, wé. I, a, o, e, o, is. Mai, mai lo, mai lo. Eh, lu nih, jok kaki lu ini. Mai. Oh, ten. Woi. Woi. Nelly, nu joh gatik nih. Nu di bedugul. Eh, ada melingsar. Wih, nake ulung bantu dangil. Penabuh demen gén jelema kéné masih gamelan. Wih, tawang uli dong. Eh, yang weruh ring aran tan weruh ring rupa nyian ané. Wih, adan yangé. Hah? Wih, isi nakonang adan gaya deh. Ya betawang kamliang nasi. Tok jantuknya ya. Adan yangé. Main nang, Dek. Main. Eh, dia bedé pangenah kok. Pang mesorot jantuk nyainé kebun. Wih, adan yangé. Hah? Uli bapa apa uli mémé? Nah, uli mémé. Uli mémé. Hah? Ané dadi pegawai kantoran apa ané medagang? Ané kantoran? Ané kantoran. Hah? Ané pegawai bank apa LPD? Pegawai bank? Ané di bank. Hah? Ané di tengah apa ané di sisi? Eh. Eh, anak yang liutin lah mémé. Ih, hah? Eh, nih, tinggalin lagi. Ibu-ibu ini patut jegég cara yang. Eh, bos pongah. Wih, ada orang bos pongah. Né bos pongah, Nyai. Tinggalin lagi, wih. Oh? Moglong-moglong. Adi moglong-moglong. Keluarga besar nih, Li. Ada gitu? Makanya gedé-gedé di potongannya. Wih, Li. Hah? Wih, sebelumnya yang kang aturang pangastungkara lu, Li. Nah, astungkara. Oh. Om Swastiastu. Wih, kurang semangat. Wih, kurang kenceng nih. Kéné carané, Li. Hah? Sira ja sané ten nyaurin Om Swastiastu nyangi. Madak mulihné sing nepuk rurung. Ah. Eh. Jani ulangi, Li. Ulangi. Ulangi. Om Swastiastu. Adi kedék, Nyai. Ternyata makejang takut sing nepuk rurung. Ah. Padahal bangunné gedé rurungé dini. Takut masih nggak makejang. Ai, nggih, semeton sareng sami ring mriki. Né ba tusik paling jegég di Buléléng. Woi, yang mula paling jegég di Buléléng. Nyai mula paling jegég di Buléléng, kéwala Buléléng bagian barat. Wih, ada bagian barat, Li. Pulaki. Eh, weh, Pulaki bojog dén bak ajakan ditu, Li. Weh, orang Pulaki. Eh, hah? Sangkalang yang mai nawang. Sangkalang nyai mai? Oh, ke Banjar Beringkit, benar? Desa Adat Melayu. Ngelah kéné yang. Ngelah apa? Ngelah kantenan dini. Ngelah kantenan, eh? Oh, ngelah gebetan yang dini, Li. Ngelah kilitan? Ngelah. Iya, adané. Wih, orang. Orang? Wih, nyana ada nak cemburu di andini, Li. Sing juari yang. Kado saudara nyai sing ada nya. Wih, kisi-kisi dah, nah. Nah. Ah, main aja, Li. Nah. Main, Li. Nah. Dah bos balik lihat di pohon kayu, Li. Aduh, lasan, lasan. Ini gini ya, kali. Pakai lasan, pakai lasan. Main. Hah? Kisi-kisi. Om. Om nyén. Om. Om nyén. Om Bintang adané, Li. Om Bintang. Oh, ada kedék ini, Li. Bén mani Om Bulan teka mai gitu. Ah, enak mula Om Bintang adané. Oh, Bintang adané. Oh, sekondén mai deh. Hah? Oh, kéné anggo yang wana, Li. Apa wana to? Wana ané di HP-HP to déh. WA. Aduh, bojog meribonding. Menua tulis-tulisané ditu. WA to adané. Kéné anga yang. Hah? Pantun baanga, Li. Misi mapantunan. Oh, pantun baanga. Kénkén pantuné. Kéné anga. Hah? Nyemak selang di tengah peti. Nyemak selang di tengah peti. Selangé anggon nyiam padi. Selangé anggon nyiam padi. Om Bintang kangen ngajak Susi. Om Bintang kangen ngajak Susi. Buduh paling kanti nyelé ati. Kaya kanti Om Bintang, oh. Aduh, bagian penyon, bagian penyon. Ih, hah? Karena baanga pantun déh. Benar. Kebales aja ya. Bales pantuné. Kadang hujan di Buleleng. Pantuné bajog. Oh, buat to pantuné kebales. Hah? Aji pantun. Hah? Kekénéang. Ka Blayu meli buah. Ka Blayu meli buah. Ka Bringkit meli banten. Ka Bringkit meli banten. Artiné? Odalan. Eh, jantuk tumor. Sing amen ké, sing kéto pantuné, Li. Pantun to sing kéto. Kénkén pantuné. Mai pantun. Kénkén. Torpedo kapal silam, kapal tongkang muat batu. Artiné? Susi bodo buin selem, mbok omrang lebihan kutu. Wih. Masa orang lebihan kutu Om Bintang? Barengin koné nyaca dené. Oh, ya orang ya Om Bintang. Wih. Om Bintang ames masih ya? Adi orang ames Om Bintang. Man? Om Bintang sing ames. Apa? Buang. Potongannya ini. Li. Hah? Tapi yang bingung, Li. Adi bingung. Ané cék ada madan Om Bintang, oh. Wah. Oh, sing nawang. Ih. Lo jantuk, jantuk. Ih, suksma nggih semeton sareng sami. Benar. Ih, ngundang yang mai. Kéné penyanggrané to, oh, sikap-sikap kadi. Benar. Ah. Gitu. Ampura masih Om Bintang, anggén sarana hiburan, anggén sarana kekedekan. Benar. Karena pepatah mengatakan, kénkén to. Kalau kita tidak bisa berianya dengan materi, berianyalah dengan satu senyuman, karena satu senyuman membawa seribu kebahagiaan. Ih, aji kok beberekan filsafatné wayah masih ya? Wayah. Kan cai ngajain. Sorry, Pak. Ini kecai-caiang. Si bapak. Nyén. Si bapak. Sapat poloné. Beli. Hah? Beli sebagai lelaki. Benar? Sing dadi kasar-kasar ngajak anak luh. Adi gitu. Karena dalam kisah Mahabharata di kitab Aswamedha Yadnya, Krishna berkata, Wih, nawang Krishna ya, ya? Nawang Om Bintang ngajain. Melihat kadi kénkén Krishnané. Krishna berkata, Hah? Yadnya sekecil apapun, tanpa adanya seorang wanita tidak akan berjalan dengan sempurna. Jadi, cintai dan sayangilah wanita. Begitu juga jika wanita tanpa lelaki bagaikan sayur tanpa garam. Wih, adi gitu. Karena kalau tidak ada laki-laki, wanita tidak ada yang melindungi. Oh, tidak ada yang melindungi. Karena wanita memang demen ngajak lindung. Oh, tidak ada yang melindungi. Hah? Lindungi itu maksudnya. Ané cén. Ané to. Ané cén. Ané to. Sahabat, bro. Bli. Hah? Sebagai lelaki, Krishna juga berkata, Li. Wih, amah Krishnanya, eh. Weh, Krishna juga berkata, Kénkén, Bin. Barang siapa yang mengambil lebih dari satu, maka akan mendapatkan potongan. Krishna apa to? Krishna oleh-oleh, Li. Betul sekali. Tak sajaan kéto Krishna oleh-oleh, Li. Filsafat taén belet to. Yang penting kan Krishna adané. Jani kéné. Kénkén, Li. Iraga sejak dadu kan dini. Wih, jak ramé. Liu semetoné kal teka. Liu semetoné rauh. Kal sal ada tamu rauh. Asal ada semeton rauh. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Durusang melinggih. Durusang melinggih. Napi ambilang. Napi ambilang. Kopi napi téh. Kopi napi téh. Durus druénang-druénang, kéto apa té? Monto dén. Monto kan? Wéh, bisa yang, Li. Tes. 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 Oké. Om Swastiastu, rahajeng rauh. Durusang melinggih. Napi ambilang, kopi napi téh. Durus druénang-druénang, kéto abeté. Tumor, sing misi kéto abeté. Oh, sing misi kéto abeté. Tak babang kiriang sigera. Iya, kijo nénéng. Iya, ternyata dini ada nak mabalik masih. Wih, ampura. Wih, ini kelas VVIP, kelas ekonomi. Selat Balé Banjar. Susi cegeng. Ayo cara motor brong munyiné. Yang. Susi. Tuh, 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 orén-orén ané di muka, Susi. Di muka. Ya, oh, cerik tua bajang, apa trepti, Susi. Benar. Jani, bintang film lakar mesu. Ya, semeton sareng sami, niki malih bos binatang film ka mesu. Eh, maksudnya bintang film gitu. Dab-dabang gelah, Susi. Durus Gusti Ayu. Nang ngudiang magelur. Ada uli ditu tekané. Eh, mai. Wih, makejang lihat kamu no. Uli dini pesu. Eh, nggak ada dulu ya. Uli dini pesu. Bintang film. Lemoh deh, golane, oh. Aduh. Wih, biasanya kedege keli. Aduh. Aduh, Susi. Iya. Aduh, rame banget, anjir. Iya. Aduh, rame banget, anjrot. Heeh. Ya kan aku nggak meninggoy. Apa tuh meninggoy? Aduh, aduh, deh. Ih. Aduh, Susi. Ya. Iya, aku mau ngaturang pangastungkara. Ngaturang pangastungkara. Om Swastiastu, semeton sareng sami. Susi, Yang. Berpikir semetoné, Susi. Adi bisa berpikir? Ini kira-kira jelema apa ogoh-ogoh? Eh, masa nih orang ogoh-ogoh? Nih sing ogoh-ogoh nih. Menapa? Donya. Aduh, aduh, Susi. Yang. Digangguin aku yang galeng-galan ke sini loh. Wih, adi bisa yang galeng-galan? Men tadi aku masih kursus. Eh, wih, kursus apa, subuh? Kursus bahasa Inggris. Bahasa Inggris? Berarti bisa bahasa Inggris? Bisa. Wih, luwung tuh. Soalnya di ini daerah Tabanan ini daerah sapi wisata nih. Harus bisa bahasa Inggris. Daerah apa? Daerah sapi wisata. Ané bener tuh. Ané bener? Daerah Kerapati Spa. Eh, bener tak ngajain, Bin. Ané kunjungan turis tuh. Pariwisata. Ah, tuh, Bu, pariwisata. Alright. Wih, gagah. Ini bisa bahasa Inggris? Bisa. Tes. Lo tes? Oh. Silakan. Bahasa Inggris nih. Bunga, bunga. Bunga? Oh. Flower. Apa bahasa Inggris nih? Flower. Wih, eh. Kéngkén carané pang nyak lemuh vokal bahasa Inggris sih. Dot bisa. Ya, dot bisa. Kéné carané. Kentang tambus. Kentang tambus. Kebus-kebusan caplok. Kebus-kebusan caplok. Nggak belemu butuh. Nggak belemu ya, butuh. Kalau voice lemu ya, boy. Eh, itu mah gelubaran adané. Bahasa Inggris. Heeh. Men yén bahasa Inggris nih, air, air. Air? Oh? Water. Water. Kok pakai tiket tuh? Oh. Water. Mau ya nasi, nasi. Nasi? Hah? Rice. Rice. Heeh. Oh, iya, nasi rice. Heeh. Mau ya makan nasi? Makan nasi? Hah? To eat rice. To eat rice? Heeh. Eh, misi tu. Asal bahasa Inggris, asal misi tu bahasa Inggris badané. Oh, asal misi tu bahasa Inggris, Bu. Mau ya minum air? Minum air? Hah? To drink water. To drink water. Heeh. Wih, mau ya sungai? Tukad. Di situ ya. Di situ. Heeh. Mau ya cenikné kena hilang? Tuyul. Eh, ada, aduh. Ané lén. Mau ya hujan, hujan. Hujan? Hah? Rain. Rain. Oh, bahasa Inggrisnya rain. Rain. Mau ya hujanan? Rainan. Nah lu, adi cara bahasa Bali dia uli tuni tuh. Nah, coba aku bertakon sama padamu. Nah, coba ya. Hujan apa bahasa Inggrisnya? Hujan bahasa Inggrisnya? Hah? Rain. Hujanan? Becek. Adi bisa becek. Mau ya hujanan, para kayak becek, pati sih lah. Oh. Susi. Yang. Ini ngomong-ngomong, cariin ya aku kabak di sini, Susi. Wih, ngalih kabak. Oh. Ini aja ada nawang kabak lengah. Menapa? Tunangan. Oh, tunang. Wih, kayak. Yén Gusti Ayu. Ya. Yén di Buleleng, ya anaké dini melali ke Buleleng, makejang berarti dadi cicing. Ada gitu. Masa tepuk ini, wih, cicing ini. Makejang otomatis, oh, makejang dadi cicing. Yén di Tabanan, Leng. Man. Makejang dadi léak. Kayak gitu. Wih, léak iba gong iba. Wih, otomatis tuh. Oh. Ada yang ané besik ngeledet-ngeledet Gusti Ayu. Oh, ada. Ada. Gitu. Ada tuh di itu ngoyong. Di mana, anjir? Tuh di punduan bajang-bajangnya ngoyong iya. Ané cenan. Tuh ané di tuh. Ané cenan. Ané kuak-kuak ngerokok tuh. Aduh, jangan kuak-kuak kayak ngulah kedis kamu, anjir. Weh, oh. Ané oh. Ané cenan. Ané. Ané cené, ané Sainar Surudanta. Wih, ada orang Sainar Surudan anaknya. Mau potongannya ceru tumpeng. Wih, cené. Tuh ané nyedot rokok tuh. Wah, ané negak tuh. Oh, ané agak moglong tuh. Oh, moglong tuh. Aduh, halo. Enggak, enggak. Rayu, rayu. Hah? Rayu. Singkin, oh. Sing kéngkén. I love Li. Aduh, tenang aja, aku nggak nyekut kok. Tenangnya beli mau pempat ngevaksin nih. Ada infeksi awak ini. Eh, Gus Ayu. Ya. Mara dadaina. Kéngkén tuh. Liwat bulan cengohné. Wih, sing kéngkén kamu. Sing kéngkén jagakin. Ale, ale. Nah. Nah, nah. Nah, nah. Sebenarnya ini cenan nih di makejang aku nih, Pak. Eh, ada tuh nih moglongan. Oh. Kayak kan ogoh-ogohnya kedek. Permisi, Dang. Kamu, Mas. Wih, ini Coca-Cola nih. Sini wastané beli. Wih, ya lu. Ya, ini saya di momongan nih. Ada kata. Kocok. Sekena kayak sadana tapi itu. Ternyata ditu kadang peteng galang ditu, nak. Oh, kadangnya peteng. Oh, tapi galang ditu. Ini bisa gitu. Itu mesti nawang galang. Adi bisa takonin akhirnya. Nah, coba. Ditu peteng. Oh. Petene galang. Oh, Pak, ngelalang. Hah? Ngelalang. Apa ngelalang? Oh, ngelalang. Apa tuh? Ngelah lengar. Tidak orang itu, eh. Oh, iya, tadi. Eh, rayuan ini bener. Wi, yén to Ida Betara tuur bisa mesroden, oh. Sang Hyang Licin anane. Iki. Dia nyanga aja tuh. Hah? Dia nyanga aja tuh. Ada gitu? Demit tuh. Ada demit? Oh, kutu ke sing tang hidup. Oh. Sing, sing. Sing, ket rayu, rayu adi. Rayu. Oh. Pengelah tunangan, Beli. Pengelah tunangan, Beli. Dana. Eh, wih. Wih, wih. Ini paling lena nih. Keket. Biasanya anak muani duda nih janda nih. Woi. Nih, nih, nih. Adi berubah apa jalan? Adi sampai. Adi kieu mah jalan. Emang begitu bahasanya, Bang. Keber, keber, itu sekalian, Bang. Eh, Gusti Ayu. Iya. Mara Gusti Ayu kemu ah. Ya, gitu. Dadong ini samping tuh kete-kete basah. Eh, kata gitu aku ya. Ih. Oh. Aduh, rayu lu nya. Rayu. Tadi jok buung deh. Makalang lu. Fokus nggak? Fokus lu. Pasti ulah. Wih, Bu, pengikisin gede, Bu. Dadi yang ngerayu beli. Héi, oyong ada dini. Ini bintik dia ngeliwat bebot. Aku nih. Bé ngelah tunangan. Bé ngelah tunangan beli. Bé, dadi yang ngerayu. Dadi nah. Nah. Duh, itu di do, do, do. Duh, itu. Rai, biasané tunén sama kedék ngedat kayak tuan. Adi gitu. Nya yang ngidem ilang lancarannya. Ini kedék nak. Dadi yang ngerayu nah. Nah, andaikan beli menjadi lumba-lumba. Akulah hiunya. Agar bisa selalu mesilem bersama. Eh, ada hiu bunyi kambing. Sorry, once again. Mas, bengkok, bengkok. Ah, sepupu beli menjual bakso ya? Kok tahu? Kok batu? Eh, Li, adi kok batu? Kok tahu gitu? Kok tai gitu aja? Eh, kok tahu? Oh, kok tahu? Oh. Cukup ngomong kok tahu amun tuh, Ren. Besok tuh nekang wén arake. Nah, sepupu beli menjual bakso ya? Kok tahu? Iya, ini pentolnya dua. Wéh! Wéh! Rahasia pabrik tuh nak orang. Oh, sing dadi orang? Sing dadi orang. Mengkéngkéna carané? Amun ngerayu tuh kéné. Oh, ini alun, oh. Ini ngangsa melenes nyonyone, oh. Angkalange kéné. Kéngkéna. Tutang. Heeh. Omnya apa nih? Om Kocrok. Pada kocok. Pada kocok. Lihat dulu, kan. Pak, Om Kocrok. Oh. Eh, rayu. Om Kocrok. Om Kocrok. Heeh. Andaikan Om menjadi ombak. Andaikan Om menjadi ombak. Eh, aku bersedia menjadi pasirnya. Aku bersedia menjadi pasirnya. Agar kita selalu megoyang selamanya. Ajaknya megoyang. Om Kocrok. Ih, jijik anjrot. Wih, gaya deh. Aduh. Jok sajang saup polon ini. Itu saja nangun kunan, oh. Kéngkén. Panakil becing-becing lah. Wah. Eh, ada ya. Gitu-gitu. Kéngkén. Beliné tuh nak sintel landep ukir kulantir. Kéngkén tuh. Beduur mendep beten ngetir-tir. Wih. Wih. Masih cerik di knalpot itu. Wah. Eh, nak motor tua tuh. Oh, cara Vespa ya. Oh, bodiné gedé. Oh, oh. Knalpotné cenik. Aduh, Susi. Ya. Memang ngayah nih. Guyang buli selidan ngayah dini. Wih, ngayah apa deh? Mejejahitan. Wuh. Ngaé pejati, ngaé canang sari burat wangi, ngaé tipat, segala jenis tipat yang bisa. Wih, tipat apa, Den? Tipat gong, tipat sirikan, tipat nasi, tipat lipi. Wih, adi tumben nih orang tipat lipi. Sing nawang tipat lipi. Kéngkén. Angkalanga milu pasraman. Nawang ba tipat lipi kéné carané. Kéngkén. Jemak busungi. Hah? Keset. Hah? Lilitang ditujui. Lilit, lilit, lilit. Anjir. Wah, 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 wah. Itu tipat lipi adané. Itu tipat lipi. Oh. Ané selain tipat? Wih, magending bisa ya. Magending apa, Den? Pupuh, makakawin, makakidung, macepat. Pupuh segala jenis pupuh bisa. Pupuh apa, Den? Jinada, jinanti, maskumambang, hah? Pupuh pucung, pupuh kacang hijau, pupuh hijau, pupuh ketan. Itu pupuh kacang hijau ada itu, Ceng. Oh, pupuh. Saya, sapin. Ya, aku mau ngayah ngigel di sini. Ngigel apa? Ngigel joget, Paman, ngibing aja Om Kocrok. Nah, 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 nah. Nah. Ya, ngaliang pengibing nih. Ngibing. Ngibing. Penabuh. Tiang nunas tabuhané nggih. Hei. Ada tabuhané. Mana? Tetabuhané. Oh, tetabuhané ya. Tabuhané. Jangan diambilin angklung, nanti aku isdet. Joget. Heeh. Itu yang mau blongan, yang mau blongan. Sing bisa, sing bisa nih. Ayo yang bocil-bocil. Yang bocil-bocil, mana bocil-bocilnya? Ini apa nih, apa, Pak? Itu dia. Ayo, Cil, main, Cil. Ya. Main, ajak onyang, ajak onyang, ajak onyang, ayo. Ajak onyang, ajak onyang. Nah. Woi, ini mari. Dua ki goyang nenek, oh. Oke, timpali, udah main, udah kencang, Gus. Nah. Udah main, timpali, ayo, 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 ayo. Ayo, sini, ayo. Main, main. Main, Gus, main, Gus. Sini, sini nih, main. Ah, main, main. Main. Ayo sini, Gus, siapa yang mau lagi? Yuk, semuanya, semuanya sini. Ayo, semuanya. Heeh, semuanya. Eh, main. Wah, kayaknya ada mau gelap tuh, Dan. Heeh. Alih kamu, alih. Iya. Ayo, ayo. Hei, ada mau kisip? Nih, Gus Ayu. Eh, main, Gus. Hai. Main. Eh, eh. Main. Ada di lo kantong. Jadi bajang-bajangan sebenarnya harusnya. Oh. Ayo, ayo, berdua ya, Beli. Ayo berdua sini, Beli. Ayo, Beli. Berdua ya. Eh, ini lengah hati sih, Cak. Eh, ngelek. Woi, ayo semuanya, bocil-bocil. Ayo berempat, itu berempat dah, itu satu, dua, tiga, empat. Ya, ajak timpali main. Ajak temennya. Ya, ajak timpali main. Ah, semuanya. Ayo, main. Yo. Oh, Denis, Adit, Denis, oh. Ayo, guys, sini, guys. Wih. Ini kupang besi ini. Eh, Ijat. Main, guys. Ijat, Ijat, sini, Ijat. Ijat. Ayo, siapa yang mau, ayo. Ah. Nah, nih. Ayo, Beli, sini, Beli. Ayo, cepat ya, Beli. Asik. Ayo, berduanya, yuk. Wah. Ayo, nih. Ayo, sini, nih. Eh, kita di bangnya, di sini, bang, di sini, di sini. Wah. Makan aja. Weh. Adi caru mercon yo nyanter, adi. Eh, Gus Ayu. Ya. Main ya. Keke. Walaupun setengah ngibing orang iya busano. Lah mangkianin main. Dadua ada. Dadua? Ane bocil sih. Heeh. Nah, jurus apa tuh? Jurus apa, Don? Layangan pegat. Layangan pegat? 4S tuh. Apa 4S? Serandang, serendeng, serayang, seruyung. Wih. Ane nomor 2. Heeh. Nong kayak apa? Apa, Don? Jagiran. Adi jagiran. Mara ketemu langsung numbrak. Akan sing celeke gitu. Oh, Suci. Ya. Nih Mas Septi nak uling Kupang nih, no. Halo. Beta mau kemana, Beta? Eh, takonnya lu nyata nih. Megos, coba Megos. Sini, maju sini. Dah dulu, yuk. Sini, sini, sebentar aja. Sebentar aja mau nanya adanya sini. Oke, mau nanya adanya sini. Berdua, berdua nggak apa? Sama yang itu, yang itu di sini. Ada Bu Santun ini. Nah, coba. Nah, itu yang tadi ngibing, yang tadi ngibing. Eh. Nah. Nah, sini. Yuk, sini. Nah, bertiga, yuk. Woi. Bertiga tuh. Ah, lagi satu nih. Nih. Wih, Jan. Eh, woi, dia pakai kasar gitu. Nah. Wih. Nah, lu. Heeh. Nih, oh, generasi desa nih. Ini uli Bali. Heeh. Uli Bali. Ini uli NTT nih. Jani kak, takonin malu nah. Nyén adané? Kayana. Kayana. Nih. Raditya. Raditya. Nih. Anggra. Anger. Tadi anger. Menyau ini sing kerasa, kerasa. Anggra. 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 Anggra, hari Selasa lahir. Hari apa? Anggara. Wah, cocok, cocok. Oh, ya? Heeh. No, hari Selasa lah kan. Ah. Mending busan adané? Raditya. Radit. Nih. Ah, si medakon. Eh. Ini ada busan nih. Kayana. Kayana. Jani man pertanyaan. Nyén bisa nyawab mam hadiah. Wih. Maan hadiah. Hadiah apa sih? Wih menginap 3 hari 2 malam. Dija to? Prajapati. Eh, mara orang Prajapati lihat di sebeng nih. Macanda, macanda. Main, Dik, main, Dik, mojok, Dik. Nih, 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 nih. Nah, pertanyaannya. Dua tambah dua? Empat. Empat. Woi, tepuk tangan. Masih nak kita takonannya, takon ini ento nyawab. Ya, cara kelinci gitu. Nah. Ini uli Kayangan lu. Lima tambah lima? 10. Wih. Wih. Ah, Raditya, dua ditambah tiga? Lima. Weh, lima, benar. Lima. Jadi nih tesnya. Nih. NTT. Hei. Tante memberikan pertanyaannya. Dua, apa, dua tambah satu? Ah, udah. Adi ngeremeng gak nih? Dua tambah. Lah, ada, ada, ada. Ada, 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 ada. Eh, ini jelema nih. Dua tambah satu. Tiga. Tiga. Oh, bagus. Jadi pertanyaan terakhir sama bener mana dia? Oh, lima tambah lima dibagi 10 kurang 100 pangkat lima. Apa jawabannya? Weh. Hah? Nol. Apa? Nol. Apa jawabannya? Yu. Weh. Ini paling lu jawabannya nih. Apa tuh? Liu. Ada nagih biu. Liu artinya. Oh, liu. Wih. Makasih ya. Heeh. Milu bapak e, mai milu. Cek bapak e. Ada cena nih. Dija? Kenapa? Oh, nah, nah, makasih. Makasih ya. Woi, tepuk tangan buat, woi, cilik-cilik. Ini ané uli NTT kayangé ke depannya nih. Kan? Dadi ketua Subak. Wah. Eh, gitu luung semetoné dini. Bener. Antusias masyarakat luung sekali. Apa? Masyarakat. Pakrat siapa? Masyarakat. Masyarakat. Antusiasnya luar biasa. Luar biasa. Wangun yadnya cara jani. Bener. Woi, tepuk tangan buat semeton tiang riki. Woi, jani. Sing jak didi ya, ini jak sejak dua den. Men? Ada semetoné rakal. Oh, liu. Liu. Oh, main sangre-sangre. Iya, nih. Kira-kira timpalné Om Bintang nih. Sing, ini bapakné ané cerik uling NTT tuh, ini bapak. Om Swastiastu, Pak, rahajeng rauh. Swastiastu, Bapak. Tadi sing pesu-pesu munyi. Swastiastu, Pak. Om Swastiastu, Pak, rahajeng rauh. Swastiastu. Pak, Pak, wih. Wih, wih. Eh, ini mara jelema sakti nih. Ada bisa sakti? Beli bungut merokok lima mata pesu halus. Wih, Pak, bediknya merokok, Pak, matané pun. Pak, oh. Susi. Ya. Ada cara pogeng cungohné loh. Wih, gedé tisong nih. Pak, Om Swastiastu, ada suning Bapak semeton saking napi, Pak? Ini caranya mestinya ngomong. Hei. Oh, nah, nah. Om Swastiastu. Swastiastu. Wih. Wih. Luung ti apa ini, Om? Lungsuran. Apa lungsuran? Apel mecegut. iPhone ada ini. Wah, iPhone ada nih. Ngapa? Eh, wih, nonton kan ngalih sinyal. Wih. Eh, Pak, ada nak nelpon, angkat, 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 Pak, Pak. Eh, di kupingnya jang maksudnya. Eh, oh. Eh, Pak, ini maksudnya Susi itu jawab teleponnya, Pak. Sautin, sautin. Shh. Eh, Ustaz Ayu, main. Keganggu nak nelpon. Eh. Halo, sayang. Eh, oh. Iya, dikedekin anaknya. Susi. Iya, dikedekin. Eh, malah dayanin. Kenapa? Ih, takut ngajak ngomong. Ada bisa takut? Dia lihat lagi. Hah? Bodi siteng. Heeh. Tegah. Tegah. Ngangon baret. Ngangon baret. Sekali ngomong bungotné wus. Iya. Hah? Ini mama baru nyampe di Tabanan. Hah? Ini baru nyampe di Tabanan. Iya, ini banyak mikir. Dija né, dija? Iya, di Melayu itu. Eh, sing ada nak merakit dini, Pak. Iya, eh, hah? Dek di Tabanan. Beh, banyak berikit Desa Adat Melayu. Eh, iya, uli Buleleng, Singaraja, Denpasar, jalurnya, Pak. Turun deh, masih tepuk di map kali ini. Eh, sampai tanggal 19. Amah babe awaknya. Ini guna nak. Galak gati. Iya. Ini loh baru yang kali nyampe. Ih. Aduh, sayang. Aduh, dikit dong. Ih, gaya ti. Eh, Mama kangen ya, kangen ya, kangen ya. Iya, kangen. Kangen cah. Iya. Papa ngerti, Mama ngerti, Mama ngerti. Papa meriu nih. Papa ngerti. Mama lemah. Nah, koneng amah kurnane. Eh, sorry, Pak, keceplosan. Koneng ngajeng. Iya, kan ada uang itu di atas kulkas 500 ribu. Waris. Iya, pakai, pakai, nak Mama. Tapi jangan diambil semua ya, sayang. Ambil 2.000 aja. Aduh, Pak. Eh, 2.000 picenen man, Pak. Demit aja kurna bapak ini. Oh, di demit gati. Terus gue masih bilang wow gitu. Iya. Iya, Mama mau naik sendiri dulu. Iya. Ntar lagi Mama pulang kok. Hah? Excel belum pulang? Wih, nyen, nyen, Jemput nak, eh. Nyen Excel, Pak. Pulau awake. Luwung dia ada, ada. Ada lemu. Wih, ngadep karbase ya, Pak. Iya. Mabuk sendiri dulu ya, sayang. Dadah, sayang. I love you, Bun. Eh. Nyup, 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 nyup. Wah. Pak, eh, amen kuah maren nyiup. Ane beneh tuh cup. Eh, nyup, nyup. Wah. Cup. Nyup. Cup. Eh, bojog alas kedaton. Mulut aku lihat. Nyup. Oh? Cup. Nyup. Kewati orang cup. Eh, bongol lagi, nyai. Nyup, nyup, nyup. Kiri carane, Pak. C. Nye. Ah, apa nye? Eh, orang ini ane beneh tuh C, Pak. Nye. Oh? C. Nye. C. Wah, nye. C. Aduh, nye. C, C, C. Nye, nye, nye. Oh, C. Woi, C lengah. Melah munyine, Pak. Yang sengitan munyine, nyanyi. Sengitan melah munyine. Jadi aku nih kene munyine. Oh? Fisik bisa di rumah. Fisik bisa di rumah. Materi bisa dicari. Materi bisa dicari. Yang tulus tidak datang dua kali. Benar. Roni nih bos senggol dong. Wah. Eh, asal nang tending ah munyine itu. Ada sing misi ane. Ini kita tuh. Coba. Wih. Cunguhne gede. Men, men. Agus cunguh gede ya. Agus cunguh gede. Eh, ya. Dalam rangka upacara pitra yadnya. Upacara pitra yadnya. Bukan ngaturang ayah. Udah, Pak. Oh, ya, gua bukan ngaturang ayah. Jadi itang lakar ngaturang ayah. Wih, ngayah ngengken. Spesial untuk Banjar Beringin. Spesial. Ngayah ngengken, Bapak. Ninggal. Sing ada iwel dini. Aduh, kuluk Kintamani. Wih, set kedaton, jadi Kintamani. Ninggal. Wah, ngigal. Ngigal, ya, ngigal. Ngomong, Pak. Ngigal apa? Nali manuk nama. Kudang meter. Ani mini meteran. Men manuk dawa kune. Eh, manuk dawa nih. Wah, manuk dawa. Wah. Oke. Orang nak ngigal ke wonge. Hah? Nya ngigal? Inang. Eh, bapake ngigal, bapake matur jak sekan gonge. Oh. Inang matur. Oh, pang tawangnya jak sekan gonge, nyen ane ngigal. Nah, bapake ngigal, masa iyang? Masa iyang? Nah. Om nyuan nyuan nu. Wah, di patung nyen. Ada makejang lalen mut. Bang, deh malu. Hah? Pinjam uningang di pura dalem bang sajaan patung punya-punya ini mani. Aduh, lu nih kayak gini ya, majang ring angga, nyegegong nyalang nyami. Niniang ngeluk nyota nyamuhan, manuk nyawa. Nah, ayo semeton titiang sareng sami, marilah kita saksikan bersama, inilah penampilan dari Bondres Dwi Mekar Buleleng dengan tari Manuk Rawa. Manuk Rawa pesu. Manuk Rawa mesu. Kéngkén, Pak? Oi, lagi santai, awan. Eh, adi kan nyebrang. Sing gamelanga kéngkén nang ngigel. Eh, sangkalanga mau pengaksamu tuh lengkapang naki. Hah? Harus ada pembuka, isi, penutup. Penutupnya jangin durusang. Oh, tuh busan bapak sing misi, Pak. Oh, sing misi busan tuh. Jangin durusang. Oh, makanya sing gamelanga. Nah, artene tuh, beh, jani mulai apa benjep gitu. Nah, nah. Ngerti, ngerti, nah, nah, nah. Oke. Jangin durusang. Nah. Pang seken ayah-ayahne. Nah. Pak tawangnya jani ke lampuin nani. Oh. Nah. Ingetang durusang. Nah, banget nih, nah. Oke, Bu, pang sing pangertam. Oh, penabuh pangerti. Woi, ya, ngayah repot nanti, Nyai. Om, nyuat, nyuat, nyuat. Om, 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 om. Eh, ada yang gamelan anaknya. Betawang lah kan, tangan mau nyanyi. Tapi galak malu nanya. Ini gamelan katos ini kan, om, wah. Eh? Ninu, ninu, lali, lali, laju, laju. Apa munyi tuh? Ambulan, ya, tawah, ya. Tumben dengan ambulan gitu. Ayo, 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 ayo. Wawanin titiang matur majeng ring angga nyengeng gong sareng sami. Nitiang nglungkur nedamuhan manuk lawa. Nurutang. Nah, tuh mara cocok. Tuh mara cocok. Ah, apa nyok-nyok cocok? Bekanti meki jeman song gini ngomong nurutang. Manuk rawa mejumu pesu. Wih, mejumu ya nih. Makin masalah. Eh, Susi, Kekin. Anu. Mimi, Mimi, banyak ngelah. Eh, Pak. Yén mirip muni, buat ngejungian ngelah, ayo teh banyak ngelah, manuk rawa. Eh, Pak, manuk rawa nih, manuk rawa, manuk rawa kone. Apa nyunyi? Eh, apa nyunyi? Eh, Pak, nah, manuk rawa nih drama gong nih, Pak. Ajan kéngkén nih. Ada drama gong tadi nih. Anjing. Asik. Ada mantap deh, itu. Nah, nih. Drama gong, drama gong gitu. Semetoné dini nak demen jak drama gong. Seneng aja semetoné jak drama gong ningali. Buung manuk rawa, buung. Buung, buung manuk rawa di menang ya. Woi. Woi. Wah. Kenapa? Kamu bangsat ya. Dengan ngelek mah. Dengan ngelek ya nah. Joh-joh uli Buleleng ke Tabanan sing bisa ngamelang manuk rawa. Noh, noh, uli Buleleng ke Tabanan sing bisa ngamelang manuk rawa, Nyai. Aman sing bisa ngamelang manuk rawa. Aman sing bisa ngamelang manuk rawa. Mulih. Ini orang ngamelang. Eh, ini Mas, nawang sapin. Eh, manuk rawa nih. Ni nuli nulu nuli nulu tadi nulu. Oh, tuh tinggal. Iwak muni nuli lali lali lalu lalu. Ada cara dagang es ya nuli nuli. Jumune lalu. Ini, Bang. Eh. Kayak gini. Manuk rawa asam urat. Potongan jantung asam urat. Wah, di ngoyong. Oyongannya ya nggak melani ya, jangan nih. Di belakang, Pak. Langsung aja, langsung aja. Eh, malah kini itang cara patung Garuda samping Mario nya, nah. Eh, eh, tinakang nih, angkalang. Woi. Gila, oyongannya, nah. Eh, langsung makanya kemalang. Jalanan nih. Terantang-terantang kesahabatan rasanya, ya. Wih, galak, iya. Eh, Gamelan. Manuk rawa ketet aspal. Ya. ngéngénin asma. Maju lagi, Pak. Mati nengkleng gitu nih. Tilah oyong angin ngéngénin. Eh, cara ogoh-ogohné keduk marah gini. Nah, saya ketendang rasanya, ya. Eh, sakit bahasa wangi. Wah. Jalan, Pak. Eh, woi. Eh, sakit saja nih. Wah. Waduh, takut ya, takut. Eh, kerauhan, kerauhan. Ini ada bisa kerauhan ya itu. Eh, belum. Ini sih. Wih. Manuk rawa ngencuin. Nah, bos yang membangat ya. Jajagin, Pak, jajagin. Anom, Nyai. Tadi gue Kelamagung. Eh, Pak, Kelamagung nih, Pak. Salah betul ini. Salah, iya. Ini Kelamagung. Oh, ternyata pedak manuk rawa nih. Tapi bohong. Eh, tidak boleh buang sampah sembarangan. Tidak boleh buang sampah sembarangan. Ditu alujang. Ya, sing ada tempat sampah, amah popoknya. Eh. Salah, Pak. Napa bangsat ya? Udeng deh, cai mepel ya, Pak. Undang-undangannya songket, undang-undangannya ini. Ada manuk rawa dari Rangda gitu. Ada manuk rawa berumah dari Rangda. Ama sing maketemu gamel. Ama sing maketemu gamel. Adep gamelan nih. Nggih lah. Woi, ajane nggih lah ada adepku gamelan. Kijap-kijap katanya orang. Oh. Sekat nuhane, Nyai. Di mana? Mantap, Nyai. Tukang kecek itu. Wih, cara babi hutan mana wajahnya. Eh, aman sekan wane, Nyai, weh, sik. Wih, tak liwati, Nyai, maju, Nyai, maju. Maju. Hei, wah, hei. Wih, bocol mau baret takut. Tegah siteng. Ngangon baret nangtangin melaib. Eh, itu nak itu adinya aja, Nyai, bercanda. Bercanda nih. Eh, bercanda. Oh, oh, oh. Oh, eh, kita Nyai, eh. Saya ajak ke mulih, ha, eh, jangan. Takut ya. Eh, ya. Rame semeton lah, kan, orang ya. Wah, jak liu. Lah, jak liu. Iya, omong ibi saja. Alih mulih tu sing ada. Beli ngojok balik saja, ngojok dan calon matua, sambilang bangun pita. Ibi saja yang melai. Ini. Yang melai. Woi. Eh, eh, Pak, eh, Pak, eh, eh. Udangnya, udangnya, udangnya loh. Mi. Aduh, tengah gati udangnya. Aduh, apa ini? Eh, nulung. Aduh, kles-kles. Ih, tumben tuh ningali nak ngaun udeng amun. Nih. Ya. Icang tumben ningalin. Cengke tuh. Pemain bondres mesandal. Hei, becang alu. Mesandal. Ini apa no? Ih. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Aduh, kanggiang pun yang nak lingsir. Oh. Eh, Li, Cang. Yang metakon jenah. Apa ketakonan, nggih? Tingalin ya, cerik-cerike bajang-bajange bapak-bapak dini luung ki udenge telu muncukne mapelambang Trikaya Parisuda. Udeng tetelu mapelambang Trikaya Parisuda. Oh, ne beli adi muncuk umbul-umbul angon udeng ni. Eh, yen tetelu pelambang Trikaya Parisuda, Hah? Lamun menek kene Panca Kaya Parisuda. Ah, weh, iya ada ke, weh. Wih. Pang sing bes tegah, jemak muncukne kepotang ya. Kepotang. Wih, wih, ngidang ngepotang kene. Mat, udeng itu ada anehnya tuh. Ye, Yén sing ada udeng ini sing tepuk, apa adané? Banjar Beringkité. Banjar Beringkité. Wih, ada kéto. Oh, icang sing uli Buléléng. Oh. Eh, pang maan malu ngaturang suksema. Ring bapak-bapak pecalang, bapak-bapak ring semeton pecalang sareng sami, sané lédang nyanggra wau. Tiang aturang suksema banget indik penyanggrané luar biasa nih. Luar biasa. Oné 5 menit tiang negak. Pak, napi yang bilang? Wédang napi kopi gitu. Hah? Patuh tuh. Patuh tuh wédang jak kopi tuh patuh. Eh, ada bedané bedik. Eh, apa léné? Satu suku kata menyebabkan lain arti. Apa léné? Lamun wédang, ya anget misi gula, misi serbuk meledok, wédang. Wédang. Oh. Mén kopi? Nu di punyané lengeh. Wéh, ya aja anu. Bener, bener. Oké, suksema banget. Wénten ampurayang. Tiang kasép iwau. Timpal-timpal tiangé sami ampun mantuk nika. Wih, dia semeton sareng sami. Bondrés Dwi Mekar Buléléngé nika nu masih seben besis toné. Ané lénan bo menék R3. Apa menék R3? R3. Oh. Sami ampun mantuk, ampun karyanang upacara. Tiang dogén antianga niki. Eh, woi, lu malu, malu milu. Bang orain tanggal 37 kan. Eh, ja ada tanggal 37. Ini penyambutannya luar biasa. Luar biasa, sigap-sigap. Sigap-sigap. Eh, ya. Maaf, beli apa téh kepenekin main? Eh, montor icang uli Buléléng. Menék montor. Menék montor Isuzu. Oh, di barak tuh. Ané barak tuh uli Buléléng. Dot tadi ngaturang ayah ke Beringkit. Beringkit yang mana? Ubah kéto sing. Wah, tiang ada nih ngantek ke Wiros. Gedang. Oh. Wénten pompa bensin rika di Wiros, pang tiang alu nyebrang meneng kauh. Bener. Ini ampun bapak gitu. Jong kepenekin dogén. Wih. Nyeluksuk di belakang maan negak icang. Di belakang. Wih, nyeksek-nyeksek maan negak ben kéné gati jak liu negak di belakang. Nepukin anak luh di samping icangé. Oh. Ngajak anak alit. Oh, ngajak panak. Ngajak panak. Icang sambilang merokok ban sing yu ariné gitu ya. Oh. Ketaranga, Pak, ampunang ya merokok nggih. Tiang dong ten kéngkén. Nyan panak tiangé bek-bekan. Wéh, wéh, bener tuh, nang ajak anak alit sing tadi ada perokok pasif anaknya. Kekucekang rokoné. Kematian. Oh, ya menéka ngantek digigit, ada nyebah ibu itu. Pulas. Di paran icangé pulas keteblek gitu ya. Hah? Bu, ampunang ngesare di paran tiangé, tiang ton ten kéngkén. Men? Panak tiangé bangun yan gitu. Hah? Panaké ni cénak. Paling iya. Iki panak bapak, panak tiangé nu cerik, anaké masuk deh. Wah, ané tuh. Nggih, makin libur yan mara masuk. Wih. Kidang masih jangan. Kidang mai. Wih, ngaturang suksema, suksema. Semetoné dini. Takon icang ya dagang terang wulan. Itu di Wiros. Oh, di Wiros. Nah, lu terang, dagang terang wulan ni. Bu, marginé ke napa adané? Beringkit Belayu. Ke Beringkit Belayu nika ring dija? Hah? Nak jauh ni. Oh, nak jauh. Sana, Pak, sana, Pak. Adi kéto. Bu, kok begitu, Bu? Soalnya limané ané di Kenawan ngisangin sinduk. Oh. Ané di Kébot ngisangin terang bulan. Bener. Sana, Pak, sana. Oh, masih kéto. Kesautin. Angkat di raméné ya pada di sungai kebarengin. Wéh, men jani maman jani main. Sirut. Paman. Om Swastiastu. Om Swastiastu, Pak. Ngoyong-ngoyong nih. Om Swastiastu, selamat malam, selamat datang. Om Swastiastu. Swastiastu, Pak. Om Swastiastu. Bapak semeton saking napi, Pak? Wih, saya ini pemuda, Bu. Pemuda. Woi. Saya ini pemuda Beringkit, Bu. Pemuda Beringkit? Iya. Pemuda Beringkit itu harus Wih, wih, arep pemuda. Pak, sing dadi oyongan batisé, Pak. Wih, Pak. Oyongan. Bu. Sing oyong-oyong, Pak. Pemuda Beringkit itu harus kreatif. Harus kreatif. Oh, harus banyak bergerak. Harus banyak bergerak. Harus. Woi, woi, harus Kak, woi, Pak. Ya, Pak. Bapak yang ngomong bibi dia omong apa? Eh, pemuda Beringkit itu harus banyak bergerak. Harus banyak bergerak. Sama seperti Tuhan, Bu. Sama seperti Tuhan. Jika Tuhan tidak bergerak, maka dunia akan kiamat, Bu. Eh, oyongan sikilé, oyongan. Bicara hino bapak ini, no. Ya, sekitar oke, ketaci bolehnya. Eh, Pak, yén dadi téh. Kéngkén, Pak? Yén ngomong bibi omongan batisé omongan. Oyong. Eh, usah nyanya karpet anaké. Oyong, eh. Kéngkén, no? Kéngkén, Pak? Ada yang ngeredek, Pak, ini, no. Kondén, jani mari, no. Pak, yén dadi. Bener. Ngomong dén, berarti si oyongan. Oyong. Oh. Wih, icang né bakat raksu limar lekad. Wih, adi bisa kéto? Sing ngidang oyong. Gedé dén ngoyong sing ngidang. Sing ngidang. 5 menit, Pak, 5 menit. Wih, déh, asal ngoyong icang bah. Wih, wih, asal ngoyong. Asal ngoyong bah icang. Kejep dén. 1 detik asal ngoyong bah. Ah, 1 detik. Oh, asal ngoyong bah. Asal ngoyong. Asal ngoyong bah. Asal ngoyong. Asal ngoyong bah. Men to adi ngoyong. Eh, sapa? Héi. Sapi nu. Orang, Pak. Kéné, kéné. Maksud bapak ya kan? Nyem, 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 nyem. Cai da masem-masem nah. Eh. Adi masem-masem. Adi masem-masem. Kadang ada yang ngomong. Nyai mana nyeleman nyenang nyoman nyandeng, Nyai. Cai mara sing nawang I Nyoman Kantun, cai. Ah. Nyai pada Nyoman Kantun. Ini Nyoman Kantun. Eh, banjaran di dajane pada Nyoman Kantun. Nyai nyelema sing lain tinggal, Nyai. Cai sing nawang Elika. Ini mana Erika? Nyamané Nyoman Kantun, Erika adané. Eh, Pak, aman ngomong. Bener. Mimi omong apa nih nyoyongan? Cai sebagai pemuda kan semangat, Bang. Hah? Ya, adi milu gegean. Eh, adi milu keren. Eh, awaké disangin tampul, eh, pas tampulé nyanan. Eh, jangan semangat, semangat, Bu. Ayo, ayo, ayo. Semangat. Nah, eh, Bapak. Apalagi dengan adanya upacara seperti ini. Upacara seperti ini. Nah. Semangat. Nah. Wangun yadnya. Nah. Upacara ngabén. Oh, apa ya ama-amané jelemané ini? Ada cara gergaji sensor, Bu, ngoten. Eh, melajang asmala naki, Pak. Aja, eh, Pak, Bapak aja sih sebenarnya mai. Wih, cang jak liu. Oh. Wih, eh, né bu jelemané né nutug icang uli duri. Wah, ini cara bangkung apa? Eh, Pak. Om Swastiastu, Pak. Om Swastiastu, Pak. Ini maksudnya, Pak. Ampura nah. Agak telatan. Bener. Berikit deh. Ale, ale, telale, lapo. Tadi bapak ini ngomong icang stroke. Eh, ya batas kéto deh, nah, aku ke bisa. Bapak ajaknya sing mai, ajaknya mai. Ora dia, ora. Eh. Eh, cang jadi dian mai, Bu. Ampura nah. Agak lambatan bedéné. Ale, ale, telale, lapung. Eh, kira-kira nak sarap nih. Kira-kira waktu ngidam apa ya mau ya méméné? Yén batas kéto deh, awaké ke bisa. Ya kan? Ale, ale, le, ale, lapung. Eh, nak sarap nih. Sarap nih, Mak. Eh, menék apa mai? Cang mai menék motor. Ampura nah. Agak selatan deh. Ale, ale, telale, lap. Eh. Eh. Adi daldal nah sanaké nih. Nah. Eh, adik, wih. Eh, adik, adik kayak tuang anaké. Icang lah banjaran ini. Oh, bapaknya ngelah banjaran nih. Oh, nyampe ngumah icangé ngoyong. Nggak bisa gitu ya, Pak? Nak mulut nyarap. Oh, sarap. Sarap. Aja ngomong biji mah. Ale, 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 lapung. Ini mau ngabuangin mendep aja. Oh, ini mau ngabuangin. Pang ngoyong. Pang mendep. Pang mendep. Oh. Yang mau nyoba. Coba. Oh. Kita ngajak ngomong. Oh, bapaknya ngajak ngomong ya, coba. Gedé. Gedénya ngajak main nih. To, to, to. Eh, to, ada gitu, Bapak. Eh, Susi, Susi. Otak kecelnya, alih otak kecelnya. Ajak semeton. Eh, otak kecelnya, alih. Gitu. Ale, ale, telale, lapung. Eh, eh, oh. Keras, keras. Eh, bas keras. Jauh hati rumah sakit deh. Eh. Pengen. Bas keras. Eh, bas keras. Oh. Nyelihati anaké. Adéng-adéng. Adéng. Adéng. Oh, gigi seng. Tinggalin. Contoh. Contoh. Eh, ayo. Nyan das nih pecok ya, nah. Ale, ale, ela, lela. Oh, gitu. Adéngan, adéngan. Eh, itu keras sama sini. Hei. Tadi. Hei. Ambulan, ambulan. Oh, gigi sanén. Gigi. Oh, ngomong naki. Pedalem sakit sih, Mas. Oh, pedalem, Mas. Coba. Nah. Eh, kéné, kéné. Wih, nang apa kopi aja nih. To, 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 be, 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 apa be, mesti alé-alé ya? Adi buat ke Ayu. Ada. Weh. Ada. Ada yang bawa alé-alé. Ada bawa kabuan kita. Hah, jadi kéné. Ini jadi. Ini. Ini bercanda. Apa ada aturan ayah sing gitu? Nah. Apa ada aturan ayah seken? Ring ajang semeton ini di Mringkit. Mana? Apa ada ayah-ayah ajakin ngaturang drama gong singkat. Drama gong singkat. Drama gong singkat dengan judul Jaya Prana Layon Sari.